Республикӕйы сӕргълӕууӕг ахуырады къабазы фарстатӕм йе ргом аздӕхта Кировы районы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг дӕр. Уыди знон Змейкӕйы. Уый тыххӕй ма хъусын кодтам, цӕрджытӕ цы фарстатӕ сӕ тыхсын кӕнынц, уыдонимӕ ӕрбацыдысты бынӕттон культурӕйы хӕдзармӕ. Къах бавӕрын дӕр дзы нӕ уыд. Ӕмбырдмӕ ӕрбацыдысты Змейкӕйы станицӕйы Ставд-Дурты ӕмӕ Ираны хъӕуы цӕрджытӕ. Ацы хабары куыд загътон, афтӕмӕй хъусын кодтам, уым куыста нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕггаты Фатимӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн хъуыддаджы тыххӕй. Ахӕм ӕмбырдтӕ кӕнӕм Мӕздӕгӕй райдайынмӕ быдыры хоххъӕуты алы ран дӕр ӕмбырдтытӕ уыдзӕни, цӕмӕй аныхас кӕнӕм, цы фарстатӕ ис нӕ хъӕуты, нӕ горӕтты, ӕмӕ сӕ цӕмӕй фӕстӕ уыцы фарстатӕ алыг кӕнӕм ӕмӕ сыххӕст кӕнӕм, цы хӕстӕ райста республикӕйы хицауад йӕхимӕ йӕ уыдон. Ӕргом ӕмӕ комкоммӕ афтӕ йӕ ныхас райдыдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй алы районы дӕр, алы хъӕуы цӕрджытӕм дӕр ис сӕхи риссаг фарстатӕ. Ӕмбырд уымӕн у, цӕмӕй сӕ иумӕйаг тыхтӕй аиуварс кӕной. Змейкӕйы культурӕйы хӕдзары къах бавӕрӕн нӕ уыд. Уӕвгӕ, афтӕ рауайы алы хатт дӕр. Радон фембӕлды бацархайдтой Кировы районы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Барис ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады уӕнгтӕ. Фарстатӕ бирӕ разынд адӕммӕ. Сӕ ахсджиагдӕртӕй иу фӕндӕгты ӕвзӕр уавӕр, сты цалцӕггӕнинаг. Уымӕй уӕлдай ма хъӕуы нӕй фосхизӕн фӕзтӕ, дон дӕр цӕуы къуылымпытимӕ. Дон нӕм нӕ цӕуы, цыппар азы размӕ бауагътам дон. Нӕ улица тынг страдат кӕны ацы доны тыххӕй, нӕй нӕм, нӕ нӕм цӕуы. Тынг зын у. Не могу уже афтӕ ахӕм, ахӕм цӕуын мӕ нал фӕнды. Цыппар азы размӕ уынгмӕ бауагътат дон? Уынгмӕ бауагътам, мӕ нӕм нӕ цӕуы. Нӕ нӕм, нӕ нӕм уыди дон. Битарты Вячеславы дзуаппӕй разыйӕ баззадысты адӕм. Уый ныфс бавӕрдта, хӕстӕгдӕр рӕстӕг дондзӕуӕн системӕмӕ бӕстонӕй кӕй ӕркӕсдзысты, уымӕй. Ныр дӕр фарста сабыргай алыг кӕнӕн ис. На этот год давайте мы пока решим вопрос подвоза воды и так далее. Если мое участие надо, Борис Закович, давайте, Казбек, если какой-то республиканской власти участие, водовоз нужен или что нужно, давайте обеспечим. А на следующий все сделаем, чтобы на следующий год обязательно обеспечили перекладку этих труб. Бирӕ фарстатӕ ӕрбацӕуджытӕ радтой, фӕсивӕдӕн уавӕртӕ кӕй нӕй, уый фӕдыл. Адӕм хъаст кӕнынц, хъӕуты спортивон ӕмӕ культурӕйы хӕдзӕрттӕ нӕй. Рӕзгӕ фӕлтӕры бӕргӕ фӕнды исты спорты хуызты архайын кӕнӕ та аивадон къордты, фӕлӕ уымӕн фадат нӕй. Фарстайыл кусынц, дарддӕр дӕр афтӕ кӕй уыдзӕн, уымӕй ныфс бавӕрдтой. Станица есть футбольная команда, называется «Эристон». Мы встречались с вами, вы, спасибо вам. Сейчас хочу всем сказать то, что в этом году планируется построить у нас в станице площадку футбольную размерами 800 квадратных метров. Спасибо вам огромное за это. Районы ахуыргӕнӕндӕтты дӕр ис райхалинаг фарстатӕ. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты фаг бынӕттӕ нӕй. Уыцы фарстайыл сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты кӕй бакусдзысты, уымӕй зӕрдӕ бавӕрдтой. Скъолаты ахуыргӕнджытӕ ӕрбацыдысты Битарты Вячеславмӕ ӕндӕр курдиаттимӕ дӕр. Сӕ иу уыд ахӕм. Наклад у 7000 ӕмӕ рдӕг, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы уыцы хцатыл бирӕ нӕ фӕцӕрдзынӕ. Мӕнӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нын нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕркӕса ӕмӕ истӕмӕй фӕкӕса, кӕд гӕнӕн и, уӕд. Змейкӕйы цӕрджытӕ разы не сты, цы фӕндӕгтӕ сӕм ис, уымӕй дӕр. Бафарстой, хъуыддаг хуыздӕрырдӕм кӕд аивдзӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ныхасы бар радта профилон комитеты разамонӕг Солиты Тариелӕн. Уый куыд загъта, афтӕмӕй ацы аз хъӕуы иу нӕ, фӕлӕ цалдӕр уынджы фӕндӕгтӕ бацалцӕг кӕндзысты. Зӕгътӕ уыдысты колхозы Ленины номыл. Пастбища тедтӕ. Мӕ сӕ ӕртӕккӕ иуылдӕр уӕй кӕнын байдыдтой. Акӕс мӕ мӕнӕ фӕскъӕвда зокъотӕ куыд зайынц, афтӕ дзы цыдӕр тедтӕ гӕпп кӕнынц. Ахсджиаг хъуыддаг ам дӕр зӕххыты фарста. Амалхъом адӕм зӕххытӕ хаццоны исынц, фидынц хъалон. Хъӕуы цӕрджытӕ уымӕй хъаст кӕнынц, зӕххытӕ, дам, хъӕуы фосы хизӕн бынӕттӕ сты, ӕмӕ сӕ хаццоны дӕттын нӕ уадзынц. Битарты Вячеслав ныфс бавӕрдта, зӕххытӕм кӕй нӕ бавналдзысты, уымӕй. Фӕлӕ зӕххы куыст кӕнын кӕй фӕнды, уыдоны дӕр ын ӕххуысӕй нӕ ныууадздзӕн. 37 азмӕ кӕцылонмӕ та фӕстӕмӕ раскулачивать кӕнын райдайа зӕххытӕ исын куы байдайа, уӕд раст нӕ уыдзӕн уый дӕр. Мӕ зӕххытӕ чи кусы, уый дзы хъуамӕ пайда кӕна, мӕ спайда кӕна, уымӕй та хъуамӕ хъӕубӕстӕ ныххуыс кӕна. Афтӕ. Чи нӕ кӕны афтӕ, уыдонимӕ та тох кӕндзыстӕм. Ӕмбырды кӕронбӕттӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг хатдзӕг скодта радон ныхасӕн, цыдӕриддӕр тыхсын кӕны адӕмы, уымӕ ӕркӕсдзысты бӕрнон кусджытӕ, хи фарстатимӕ чи рбацыд, уыдонӕн дӕр дзуапп уыдзӕн. Районы цӕрджытӕ загътой бузныджы ныхӕстӕ Битарты Вячеславӕн, ахӕм хуызы адӕммӕ йе ргом кӕй здахы, уый тыххӕй. Пхалгаты Светлана, Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ.